Menurut laporan media pada 18 Mei, surat petisi juga diajukan ke pengadilan distrik pusat Seoul oleh lima anggota Neujins menjelang sidang pengadilan haid melawan Min Heejin yang berlangsung pada 17 Mei. Meski belum diketahui isi surat petisi yang diajukan kelima anggota, namun kabarnya Neujins menyuarakan dukungannya terhadap pihak Min Heejin. Wartawan media menemukan bahwa dokumen pengadilan dari sidang tanggal 17 Mei mencantumkan surat petisi yang diajukan oleh Daniel, Minji, Hani, Herin, dan Ye. Ini adalah pertama kalinya sejak perselisihan hype melawan Min Heejin dipublikasikan bahwa anggota New Jeans menyatakan posisi mereka dalam masalah tersebut melalui dokumen hukum. Kemarin, dikabarkan bahwa orang tua anggota New Jeans juga telah mengajukan surat petisi untuk mendukung pihak Min Heejin Sebagai tanggapan, perwakilan hukum Hyde mengatakan di pengadilan, Min Hi Jin tidak tertarik untuk melindungi para artis Jika dia benar-benar menganggap dirinya sebagai ibu dari New Jeans, dia akan bertindak sebagai perisai dan berdiri di depan mereka untuk melindungi mereka dari kesulitan namun, dia malah menggunakan anggota sebagai perisai untuk melindungi dirinya sendiri.